Se tu lai mai Palemia? Partai lo fionga ile fungftalai. Ia atun fo I ua tulanga ese fo I tatou amatanga o nei aso. Ai o te tarusanga pea ia whatoto al tatou whasoa. Ina ia mai fo I o le manino lo finangalo. Ia ai whapea fo I o fola atu se tau fi o kapineta. Lo fionga ile fungftalai. O whauinga ina lo finangalo. Ele ai se avanoa e au mai ai totonu o le Palemene le nei. Se manatu o sui o le Palemene e whaasino I le ngai oinga a lau fiong. O nau manatu lea, lau fiong ai whongwhitarai. Ai longa e tūranga sao lea. Nā o paule te talo lea e avatu. Au mai pea I te tonu o le mauta. Tātou te whaaso ai, o na manino ai lea. A whaapea o le alia mawhai, o na tātou whaaso ai te tonu o le mauta. A wā o le mea moni, rau a fionga I le whongwhitarai. Wha ngaso longa o le whontanga le nei vai asa. Ia tārofa, I le angai I luma o le Palemene. Pe alia mawhai o na ta oto, le tūlanga lea. Ai mai se o la wafionga o le taitai fono o le Palemene. Le ngangal na tula I tuai. La wafionga I whongwhitalai on sa lo finangan. E paingata fo I onai, o le mta upo I whaasino I ate oe. Ma le tūlanga la nae e a mai ai le fisiri. Ono o le mta upo ua whaasino I ate oe. Wale mawhai lava o na alofia lo te ena. A ole ale au wala. E wha o atuai, se langona, se manatu, o se mau, a sui o le Palemene. I lau fionga ma le whatau tenga o la mga ruen. E pupu walu siri, lau fionga. Pe ua iei lau finangalo. E le sao whanga, po le ale au wala I tu tonu o le mauta nei. E o atuai sa matou upu. E tusa ma le whatau tenga o tiuti. Ia o le fesidi lea ma le wharoa. Ia, malo, whaptai.